Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama saya, my Mr. Viral. Pada petang ni, okay, tak nak cerita panjang-panjang. Aku ada perasan satu YouTube ni daripada warga Indonesia juga yang agak famous, Mr. RE. Dia membahaskan tentang pengeluaran kereta terbaru Malaysia pada bulan 12 ni. Dia cakap kereta tu daripada China lah, dia punya apa semualah daripada Tiongkok, dia cakap kan. Aku tak nak bahas apa-apa, aku cuma masukkan beberapa fakta yang betul-betul fakta, bukan daripada Mr. RI. Ambil fakta entah daripada mana, Auta punya fakta. Lepas tu dia ada sebut satu nama, kalau tak silap aku, siapa Jonathan Lee. Dia cakap Jonathan Lee tu orang tempatan Malaysia. Okey, aku ada masukkan juga Jonathan Lee tu sebenarnya siapa. Okey, dia rakyat Malaysia ke bukan ke, aku dah ada masukkan sekali dia punya satu keratan. Nanti kita tengok sama-sama. Okey, jom. Saya izin menanggapi ya Bapak ya. Salam kenal, salam sejahtera buat Anda. Saya senang sekali menengok konten-konten Anda ya, menonton konten-konten Anda. Dan Anda boleh menampakkan wajah macam ini dan boleh memberikan ulasan Anda dan pendapat Anda. Ya, macam itulah yang saya harapkan dari teman-teman di Malaysia ya. Mungkin Anda tak setuju dengan konten-konten saya. Mungkin konten-konten saya ada kesalahan ya. Saya harapkan Anda memberikan kritikan, masukan secara bermartabat ya dan berpendidikan ya. Jadi jangan membuli saya, jangan memarahi saya, ya. Jangan menghina fisik saya, ya. Okay. Jadi tolong gunakan cara-cara yang elegan, yang pandai untuk membalas konten-konten saya. Tak apa-apa, ya. Jadi terjadi dialog yang sehat, yang baik-baik antara kedua pihak, ya. Dan saya buat konten ini bukan untuk menghina siapapun, bukan untuk menciptakan permusuhan di antara dua warga negara. Tapi kita nak cakap fakta, ya. Kita harus jujur kepada penonton dari konten-konten kita dan jujur kepada diri kita sendiri, ya. Soal mobil nasional, ya, ini merek ini, jenama ini yang terbaru berupa EV, ya, kereta menggunakan bateri, ya, listrik 100%, ya. Ini saya ambil dari website paultan.org. Paultan.org ini website dari Malaysia. Pemiliknya adalah orang Malaysia. Website ini spesial buat mengulas soal-soal kereta, ya. Jadi kalau Anda nak marah-marah, jangan marah pada saya. Sila tanya sama orang ini, ya, yang punya website ini. Dia cakap di sini mobil nasional yang menggunakan EV itu yang sudah sudah dipertunjukkan atau akan dipertunjukkan, ya, dipertontonkan pada hari Jumat. Saya tak tahu di hari Jumat kapan. Ini tulisan di sini 30 Julai. Berarti sudah lewat, ya. Sudah lewat berarti ya sudah di launching, ya, dipertunjukkan. Itu dia cakap di sini adalah rebadged version dari Geely Galaxy E5 SUV, ya. Jadi ini yang punya website cakap bahwa itu bukan produk murni dari perusahaan yang ada di Malaysia, tapi itu adalah produk mereka, ya, dari Tiongkok berupa Geely Galaxy E5 yang di rebadge, diganti jenamanya, diganti logonya. Kalau itu arti dalam bahasa Inggris. Nah, sekarang saya mau tanya kepada Bapak, apakah Bapak setuju dengan artikel ini dalam website ini, ya? Harus jujur pada diri sendiri, Bapak, ya. Itu produksi dari Tiongkok atau dari Malaysia, ya. Desain dari Tiongkok atau desain dari Malaysia. Engine dari Tiongkok, bateri dari Tiongkok atau dari Malaysia, ya.
dan kemudian apakah itu dirakit di Tanjung Malim di Malaysia atau dirakit di Tiongkok, didatangkan ke Malaysia dalam kondisi CBU, completely built up. Nah, itu Bapak tolong bagikan kami fakta dan jawaban, ya. Kalau itu didatangkan dari Tiongkok berupa CBU, completely built up, macam mana itu bisa kita cakap ya adalah mobil nasional negara Anda atau kereta nasional negara Anda, ya. Karena kalau completely built up itu sepatutnya kita sebut mobil asing, bukan mobil nasional, ya. Jadi mohon maaf, saya bukannya mencari masalah atau polemik atau permusuhan, tapi kita nak cakap jujur. Apa definisi dari mobil nasional atau kereta nasional, ya? Jadi Bapak tolong jawab dengan jujur, apakah ini mobil sudah diproduksi di Malaysia, diproduksi sendiri atau bukan, ya? Kalau engine masih dari Tiongkok, lalu desain masih dari Tiongkok, semua elektronik masih dari Tiongkok, ya. Ada campur tangan Tiongkok di sana dan apa-apa masih diimpor dari Tiongkok, lalu kalau itu dirakit di Malaysia, kembali lagi ya, apakah itu boleh kita sebut sebagai kereta nasional, ya. Itu harus kita perbincangkan dan kita perdebatkan secara terbuka dan jujur, ya. Kalau Anda yang menonton ini dari Malaysia, nak cakap itu mobil nasional kami atau kereta nasional kami, meskipun dalam kondisi diimport dalam kondisi CBU, it's okay, ya. Itu hak kalian untuk bercakap ini mobil nasional kami, ya. Itu hak Anda, ya. Dan kami menghormati, kami warga Indonesia tidak mempermasalahkan itu, ya. Tapi jangan marah-marah dong, ya. Jangan marah-marah pada kami kalau kita menunjukkan ini dibuat di Tiongkok, ya, didatangkan berupa CBU. Lalu jenama diganti, lalu jenama diganti, logo diganti, ya. Dan kalau kami cakap itu dan itu adalah fakta macam yang dimuat di website ini, dipublish di website ini, ya jangan salahkan kami, cakap kami memfitnah, kami menghina dan lain-lain, ya. Itu adalah fakta. Anda mau mengakui atau tidak, ya. Kalau Anda mau mengakui itu sebagai mobil nasional, ya itu hak Anda, ya. Tapi kami harusnya punya kebebasan untuk memberikan pendapat bahwa mobil ini sebenarnya hanya rebadge, ya, ganti merek, ganti jenama, ganti logo, ya. Dan bukan sebenar-benarnya, tidak bisa didefinisikan sebenar-benarnya sebagai mobil nasional negara manapun kecuali mobil dari negara asalnya, ya. Itu pendapat kami. Suka atau tidak suka, setuju atau tidak setuju, Anda tidak boleh membuli kami dan marah-marah kepada kami. Kami berhak untuk berpendapat, ya, beropini sesuai dengan realita dan fakta, ya. Kalau Anda tetap mau bangga ini adalah mobil nasional kami, silakan, kami hargai itu, ya. Cuman jangan marah-marah kepada kami kalau kami cakap ini semua cuman diganti nama dan diganti logo, ya, per artikel yang ada di paultan.org. Ini yang kita ambil, ya, kita jadikan bukti, ya. Jadi teman-teman semua santuy aja, santai, ya, nggak perlu marah-marah, terutama teman-teman di Malaysia, ya. Kita juga nggak pernah marah-marah kalau kalian cakap soal mobil Timor, SMK dan lain-lain. Kami santai aja. Kenapa sih kalian harus begitu seriusnya gitu, tegang, ya, begitu seriusnya, begitu gampang koyak mengenai masalah mobil nasional ini, ya. Kalau fakta cakap fakta lah, kita harus jujur kepada siapapun. Okey, kita dah dengar apa yang Mr. RA ucapkan dan sampaikan. Apa yang saya dapat lihat, memang konten-konten yang dibuat oleh Mr. RA sangat-sangat bermasalah. Okey, sangat-sangat bermasalah. Masalahnya daripada mana? Dia mendapatkan punca fakta yang salah. Memang salah. Dia tak faham, tapi dia nak buat konten, dia nak hujah tentang kemajuan Malaysia. Lagi satu dalam bidang apa ni, automotif. Anda tak faham tentang keadaan
dan situasi otomotif dalam Malaysia, gabungan-gabungan dalam Malaysia, jangan bicara. Nak bicara boleh, tapi cari fakta yang betul-betul fakta. Bukan fakta menjadi auta. Lepas tu, dia sebutkan satu nama yang dia cakap itu rakyat Malaysia. Itu bukan rakyat Malaysia, itu rakyat negara China. Rakyat negeri China. Siapa nama dia? Jonathan Lee. Jonathan Lee kalau tak silap. Jonathan Lee itu adalah rakyat negeri China. Dia sendiri kata, nanti anda semua boleh semak balik apa ucapan-ucapan yang si Mr. R ini sampaikan. Jelas kalau kita fikir secara logik, secara fakta yang tepat dari segi apa yang dia ucapkan, nampak sangat yang dia sebut tu nama Jonathan tu, jelas dia cakap Jonathan tu menceritakan apa yang dia tahu daripada alatan-alatan kenderaan daripada Tiongkok, daripada negara China. Maksudnya Jonathan ni dia orang negeri China, dia tahu barang-barang yang Malaysia pasang masukkan dalam negara kita, komponen-komponen kenderaan daripada negara dia. Macam mana dia boleh tahu? Itu persoalan dia. Okey, itu je. Aku tak nak cakap banyak. Aku pun dah jelaskan apa yang sikit sebanyak yang aku faham tentang Mr. Ari ini. Dia cuma nak dapatkan view, konten dia yang mengarut-ngarut. Mana orang yang ada akal, dia faham, dia tahu cerita sebenar, fakta sebenar. Okey, itu je. Dan selebihnya aku ada masukan daripada brother-brother yang pergi ke pelancaran-pelancaran kereta terbaru EV. Ada juga kritikan daripada seorang pakcik ni tentang Mr. RE. Dan selanjutnya anda semua boleh tengok sendirilah. Okey, dan kita akan lanjutkan sampai habis. Lepas tu anda sendiri boleh bagi komen dekat ruang komen sama ada setuju ataupun tak dengan Mr. Ari. Okey, kita lanjutkan. Di Indonesia pernah diwar-warkan, diheboh-hebohkan, kata pesawat pengangkut TNI AU Angkatan Udara menggunakan pesawat CN235 hasil rakitan anak tempatan. Saya kata no. Itu no. Sebab 40 tahun dulu bersama France, CN sudah ada di Indonesia. Dia adalah syarikat daripada Spain, original dari Spain. Cuma dia bina kilang pemasangan di sebuah syarikat dari Indonesia di Indonesia untuk menguasai pasaran di blok-blok Asia ataupun khususnya di Asia Tenggara. Kan, dan Malaysia pun guna juga. Dia satu produk yang bagus. Jadi Indonesia tak boleh kata 100% CN235 ni adalah hasil rakitan anak tempatan. No, tak boleh. Itu satu perkara. Yang kedua, Indomie. Indomie ya produk Indonesia. Tapi di mana kilangnya? Ada kilang di Indonesia banyak dan ada kilang di Ipoh, Malaysia. Indomie menggunakan jenama Indomie, tetapi ditulis di situ kilang di Ipoh dan made in Malaysia. Sebab apa? Sebab strategi perniagaan Indomie itu sendiri. Daripada dia mangkut kapal apa semua ke sini bawa barang yang dah siap, lebih baik dia bina kilang di sini, cita rasa sini, market sini, dan juga tackle terus
import negara yang berhubung dengan Malaysia. Itu strategi perdagangan misteri, dilakukan juga oleh Indonesia, dan Malaysia tak akui original brand dia daripada Malaysia. Indomie adalah hak patent Indonesia, tapi Malaysia asal ada untung masuk, you nak claim, you claim lah kan, apa peduli. Jadi itu satu. Kita pergi pula contoh analogi yang ketiga, Nestle. Nestle bukan Malaysia, Nestle bukan dari Indonesia. Nestle adalah syarikat lama di Australia. Antara produk dia keluar adalah Milo. Dia bagi hak kepada Malaysia buat Milo dan bagi hak kepada Indonesia buat produk Nestle Milo. Tapi kualiti standard dia ditetapkan nak up lagi boleh. Jadi sekarang diakui oleh orang Indonesia sendiri, Milo daripada Malaysia lebih sedap, lebih enak diminum melebihi daripada produk Milo Nestle di Indonesia. Itu kita akui. Tapi kita tak boleh kata Milo tu Malaysia punya, itu Nestle punya, Australia. Kan? Sekarang ni orang panggil gabungan. Kita tak boleh one man show. Kita tak boleh dah. Sekarang bukan zaman lagi one man show. Kalau semua kita nak buat daripada tayar sampai ke bumbung, daripada skru kecil sampai skru besar, semua nak buat sendiri, syarikat tu akan habis. Sebab apa? Sesebuah kenderaan kesis saja untuk diluluskan ada berapa standard. Kita pergi China standard lain, kita pergi France standard lain, kita pergi ke US standard lain, pergi Euro standard lain, Australia standard lain. Jadi berapa R&D yang perlu kita belanjakan untuk capai standard-standard semua ni, baru kita boleh pasarkan. Tapi Geely sudah punya kesis dan produk yang telah mencapai standard semua ni dan menggunakan brand Proton. Dan yang juga dia ada kepentingan. Apa salahnya? Kan, misteri. Okey. Kita pergi kepada misteri ya. Misteri, kalau nak pergi ke Google, semak kepada website yang tepat lah, tak susah pun. Jika nak tahu tentang Proton E-Mass 7 besi Rebel Galaxy E5 ni, tekan direct Proton E-Mass 7, dia akan bawa masuk terus pergi ke Proton E-Mass 7 genuine ni data. Kenapa pergi kat poltan.org? Sebenarnya sebutan poltan.organization. ORG itu organisation, misteri ya. Yang tu saya ajar sikit. Poltan ni adalah sebuah blog yang membuat berita dia cari makan lah. Dia bukan tahu pun tentang Proton. Dia macam kita juga. Tentang macam kita juga. Dia ambil kutip. Kemudian dijadikan berita. Tak boleh dijadikan rujukan. Mudah. Rujuk terus di dalam Proton. Okey, misteri. Bye. Semoga pencerahan ni bagus untuk misteri. Kemudian dengan bagi pihak saya kata Proton Emas 7 bukan rebash. Dia adalah produk Geely bersama dengan Proton atas kepentingan perdagangan, di mana model Geely dan Proton adalah satu syarikat yang punya kepentingan yang sama, dan dia menggunakan lambang Proton, bukan rebash, itu lambang dia. Sebab R&D lain dengan marketing. Jadi penghasilan daripada R&D, marketing dia Proton. Jadi mereka adalah syarikat yang bersama, jadi digunakan lambang Proton. Itu bukan rebash, itu adalah hak mereka menggunakan. Kalau rebash nak saman, ramai ada orang saman. Undang-undang tak akan lepas siapa pun. Baik, good luck misteri. Proton E-Mass Saga, Proton E-Mass X50, contoh melambangkan itu adalah Saga elektrik. Contoh, yes, kita hope akan ada kereta EV yang harga dia masuk akal, harga marhen. Semua orang boleh beli M40, might be B40 pun one day boleh mampu beli kereta elektrik, dan ianya hari ini kita dah tahu nama dia adalah Proton E-Mass. Okey,
sejajar dengan hasrat tujuan kerajaan Malaysia, target kerajaan Malaysia nak jadikan Malaysia sebagai salah satu negara yang friendly kepada electric car, EV, dan menjadikan Malaysia salah satu negara yang green energy. Now, hari ini Proton telah lancarkan satu, boleh katakan logo baru untuk Proton. Sebenarnya bukan logo baru, bukan pengganti logo Proton. Ianya adalah lebih kepada sub-brand, ataupun boleh dikatakan logo Proton yang kat belakang korang tengok ni adalah sebagai satu brand baru, brand yang baru, sub-brand kepada Proton. Saya akan terangkan macam manakah position, apakah Proton eMAS yang ada kat belakang saya ni. So secara kebetulannya 2-3 hari lepas harga diesel baru diumumkan ada kenaikan subsidi ditarik. Mungkin adakah disebabkan Proton nak launch dia punya EV? No, tak ada kena-mengena. Tapi ini adalah merupakan target dunia lah kan. Yang mana Malaysia, untuk Malaysia target pada tahun 2030, tak lama lagi, lebih kurang dalam 5 tahun lagi, target dia akan perlu ada 20% kenderaan elektrik dekat atas jalan raya dekat Malaysia ni. Bermaksud kalau setiap ada 100 biji kereta, mesti kena ada 20 biji daripadanya adalah kereta elektrik. So agak banyak, dan tak lama lagi dalam masa 2030 pejam celik kita akan sampai juga waktu tu. Dan tahun depan 2025 Proton ataupun Malaysia target untuk akan adakan 10,000 EV charger. 10,000 guys, 10,000 charging station dekat seluruh Malaysia ni untuk tahun depan, tahun 2025. Dan apa yang ada dekat logo belakang saya ni adalah sebenarnya logo baru ataupun brand baru, sub-brand kepada Proton. Boleh dikatakan Proton yang akan ada sekarang ni, Proton X50, Proton Saga, Proton X70, Persona whatever, still akan gunakan badge yang sama juga, iaitu badge Proton yang ada hari ini. Tapi Proton dia adakan sub-brand, dan nama sub-brand itu adalah Proton eMAS. Korang masih tak clear lagi? Okey, sebagai contoh Mercedes. Okay, Mercedes is Mercedes-Benz lah. Tapi dia ada barisan line up model-model EQ dia untuk EV. Elektrik dia dipanggil Mercedes EQC, EQS kan. Ataupun macam BMW iX, iX2, ataupun lebih tepat lagi, lebih mudah lagi, contoh Audi. Okay, Audi dia ada e-tron. So Proton pun now dia ada Proton eMAS. Contoh Audi Q8 e-tron, melambangkan itu adalah line up kereta elektrik dia. Audi Q8, Audi Q5, Audi Q4 e-tron, whatever, Audi e-tron GT. So Proton eMAS ni bukanlah satu nama model kan. Macam dulu tahun 2009, 2010 kita pernah dengar nama Proton eMAS kan. Yes, itu adalah nama model, spesifik model Proton eMAS yang kemudiannya jadinya lah Proton Iris pada tahun 2014, 2015. Tapi Proton eMAS, bukan eMAS sebutan dia adalah Proton eMAS, bukan eMAS Proton eMAS dia adalah sub-brand. Kalau Proton dia akan adakan EV dia one day, dia akan jadi contoh Proton eMAS Saga. Tak semestinya nama Saga ni, saya ambil contoh supaya korang faham kan. Proton eMAS Saga, Proton eMAS X50, contoh. Tak pasti adakah dia akan pakai model-model yang dah sedia ada dekat dalam Proton, ataupun dia akan ada totally new model. Contohnya, ataupun saya pun tak pasti sama ada akan sebutkan nama model dulu baru eMAS. Contoh macam Audi Q8 e-tron, ataupun dia akan jadi Proton, tadi saya sebut Proton eMAS Saga kan. So maybe boleh jadi juga dia akan sebut Proton Saga eMAS, melambangkan itu adalah Saga elektrik. Contoh kan, tak pasti adakah diorang akan adakan Proton Saga atau jadi elektrik ke, tak pasti. Sebab kereta pun kita tak pasti lagi, sebab Proton dia akan ada banyak line up di bawah Proton eMAS. Yang logo yang ini, logo yang lebih simple ni, dia akan ada banyak model. Bukan Proton eMAS tu adalah model, no, itu adalah nama sub brand sebagai menunjukkan itu adalah totally new, macam dia separate. Proton yang biasa adalah Proton, logo badge biasa, X50 yang ada sekarang ni. Another one is sub-brand untuk electric car adalah Proton eMAS. Ya, so hope korang faham Actually banyak lagi presentation yang diorang cerita pada hari ni. Hari ni tak ada kereta,
memang tak ada kata diorang lancarkan nama ataupun diorang melancarkan sub-brand. Hari ni adalah pelancaran sub-brand. Banyaklah yang hadir hari ni daripada agensi, kerajaan, custom yang terlibat, semua yang terlibat. So hari ni memang tak ada kata, hanyalah diorang launch untuk menunjukkan betapa Proton menyambut baik saranan kerajaan ataupun nak mengambil tempat sebagai salah satu national car yang paling utama dekat Malaysia ni untuk menyambut saranan kerajaan nak menjadikan Malaysia sebagai friendly EV, friendly kepada kereta elektrik. So yes, kita hope akan ada kereta EV yang harga dia sangat-sangat masuk akal, harga dia harga marhen. Semua orang boleh beli M40, might be B40 pun one day boleh mampu beli kereta elektrik. Yes, kita harap ianya datang daripada Proton. Dan ianya hari ni kita dah tahu nama dia adalah Proton eMAS, guys. So tak sabar nak tunggu Proton apa. Maybe contoh Saga EV one day kan. Saya akan beli dan by the time bila Proton sebagai macam satu gergasi car manufacturer dekat Malaysia ni, kalau dia dah start buat EV dengan harga yang murah, confirm EV akan banyak gila atas jalan. Everyone dah boleh beli, semua orang dah boleh beli, dan by that time bila ramai orang dah beli, infrastruktur akan automatically akan membangun secara sendirinya dan charging station akan bersepah dekat mana-mana. So hopefully EV, industri elektrik car dekat Malaysia ni akan lebih cepat bercambah disebabkan adanya participation daripada national car iaitu Proton. So thank you so much. Kita akan jumpa lagi dalam next video. Might be kita cerita pasal EV ataupun bukan EV, tapi must be sebuah kereta yang lagi mampu milik untuk korang tonton, untuk korang dapatkan info-info otomotif dekat negara kita ni, guys. So thank you so much. Sebelum tu macam biasa, hopefully korang dapat belanja saya dengan satu subscribe kat bawah ni, guys. Thank you so much. Thank you pada yang dah subscribe, dan thank you juga pada yang view saja walaupun belum nak subscribe lagi. It's okay, datang lagi next time untuk dapatkan lagi banyak info-info pasal otomotif, berita pasal otomotif kat negara kita ni. So akhir kata daripada saya, Nas Abdullah daripada Nas & Co. Salam strategi, fight and conquer. Bye. Presenting to you the new Proton eMAS and its new logo. Take a look at this, guys. This is Proton's very first electric vehicle, the eMAS 7. Now clearly this is still a preview, but here's everything we know about this model so far. Let's go. As expected, the first eMAS model is an SUV, but don't worry, Proton is working on no less than 5 different models using the same GNA platform. And in typical Malaysian style, they actually skipped the number 4 in the model lineup. That's quite funny. For now, the car is completely covered in camo, but as you can tell, this car looks exactly the same as the Geely Galaxy E5. However, Proton categorically denies that this is a simple rebadge of a Geely car because they were involved from the very beginning of this project. They had over 230 designers and engineers involved to begin with, so they rather call it a co-development model rather than a complete rebadge. On the outside, however, pretty much the only thing that's different between this and the Geely is the logo up front and the Proton lettering at the back. They can't even do the usual new grille trick because this being an EV, that's not even a grille up front. One cool thing on this car is that the base of the windscreen shows the landmark of the home city of Geely, which is Hangzhou. You can fully expect the actual Proton model to have a Malaysian landmark logo over there. That would be really nice to see. Size-wise, it's pretty big. Proton calls it a C-segment SUV, hence the 7 in the name. Had it been a B-segment, it would have been called the eMAS 5. In terms of dimensions, it is longer, wider and taller than both the Proton X70 as well as the BYD Atto 3. So it's a pretty big SUV, this one. We can't see the interior just yet, but just like the exterior, it should be fairly similar to the Chinese Geely car. That would mean that the interior will look pretty stylish and very modern. However, Proton has already confirmed that the center screen will run a high-spec
Flyme Auto system with an ultra high-res 2.5K display running a 7nm chipset. As for the powertrain, assuming it's the same as the Geely, it should have a single motor powering the front wheels, being front-wheel drive, and this is rated at 218 PS and 320 Newton meters of torque. It should go from 0 to 100 in just 6.9 seconds, making it the quickest Proton ever. Top speed, however, will be limited to 180 kilometers per hour. As for range, in China this car is available with two different battery packs, both LFP in either 50 or 60 kilowatt hour capacities. The maximum range is up to 530 kilometers on a single charge, but that is on the CLTC test cycle. On WLTP, if you take off 20%, it should be around 420 kilometers or so. The battery itself is quite interesting because this is Geely's own battery pack, branded as the Aegis Short Blade battery. This is at FP, as I've mentioned, and it has already been tested in multiple ways. It has been exposed to fire, it has been submerged in water, it has been punctured by a nail, it has even been fired at with a rifle, and the battery passed everything with flying colors. As for durability, Geely says that the battery has been tested extensively to over 3,500 charge cycles. That is equivalent to over 1 million kilometers of running. One crucial thing we don't yet know about the EMA 7 is its target pricing. Now, electric SUVs is a highly competitive market here in Malaysia, with a lot of players around 120 to 170,000 ringgit. How this will fit into the market, I think, will be the most important factor of all, I'd say. We've been told that the Proton EMA 7 will be launched around December of this year. That's not too far from now, and it will be available at no less than 29 dealerships across Malaysia, including Sabah and Sarawak. So guys, what do you think of this car's looks and preliminary specs? Do let me know in the comment section below. For now, thank you for watching and stay safe. Okay, dah selesai semua. Kita dah tengok sampai habis apa yang disampaikan oleh abang-abang yang ada daripada pakcik tu yang komen Mr. Hari. Saya pun tak nak cakap banyak, itu je. Dan saya minta satu je, jangan lupa untuk bantu YouTube saya, subscribe, like, komen dan share video ni kepada warga Malaysia dan warga Indonesia juga. Saya amat-amat berterima kasih kepada kawan-kawan, sahabat-sahabat yang support YouTube saya. Mr. Viral. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Malaysia boleh.